kenawo triprasani tektorokno kapma te cirik makorang salpasake yang lenugo triprasani birman rokno nokere te okhui jagrokno Pande jagoi jeng theng jagoi sagru momo hai selai jag makrui mangsawo te bo se klugo ikona sikdi nin phayong puthar jatongo ikona sikdi nin hanok rompre jagoi tongo khayok yade omo hai nugu sagni thei kutuk sayade sal hor lai thangkha bisik bang malai phaikha triprasani talikha slai jagni Nasibin nin takhuk jeng jalok laijak ikona sikdi nin bukhuk khakla buwei kapja parti khlai laiui asuk thai no toroi kubui no tatal bai muthubui buko phunuk di nini phan asuk kokotor sama mungsa khlai maya nung khithor butua nung sia butua nung sia salpa sake yang kenawo triprasani tektorokno kapma te cirik makorang salpa sake ang lenugo triprasani birman rogno nokere te okhui jagrokno